Mae deddfwriaeth ddiogelu yn disgrifio 5 prif fath o gamdriniaeth. Rydym yn ei hesbonio yma bydd eich dealltwriaeth. Camdrin corfforol. Golyga hyn frifo plentyn neu oedolyn yn fwriadol a gall gynnwys taro, slapio, gwthio, pinsio neu hyd yn oed losgi. Gall arwyddion a symptomau camdrin corfforol gynnwys pleisio sy'n anghyson ar esboniad, crafiadau neu sgriffiadau yn enwedig o gwmpas y gwddf, yr arddwrn neu'r migrynau, pleisiau neu losgiadau, ceisio cuddio anafiadau, a chyrcydu neu gilio. Mae camdrin rhywiol yn digwydd pan fydd y dioddefwr ynghlwm mewn gweithgareddau neu berthnasau rhywiol nad ydynt wedi cydsynio iddynt, nad ydynt yn ei deall yn llawn neu os ydynt yn blentyn. Gall hyn gynnwys trais neu ymosodiad rhywiol, dinoethi anweddus, treiddio neu ymgais i dreiddio, mannau preifat yn rhywiol, aflonyddu rhywiol, gall arwyddion neu symptomau o gamdrin rhywiol gynnwys newid mewn ymddygiad arferol, megis mynd i'w cragen, gwlychu'r gwely, ymddygiad ymosodol a hunan niwed, ymddygiad neu iaith rhywiol anaddas, teimladau o euogrwydd neu gwylydd, gwrthod gofal personol, cwsg aniddig a hunllefau. Mae camdrin emosiynol a seicolegol yn digwydd pan gaiff hunanhyder person i danseilio gan fygythiadau, darostyngiad neu sylwadau diraddiol. Mae'r canlynol yn enghreifftiau o gamdrin emosiynol. Bwlio, bygythiadau o niwed neu gael ei gadael, anwybyddu, gweiddi neu regu, neu ymddygiad reolaethol bygythiadau neu frawychu. A gall arwyddion o'r math yma o gamdrin gynnwys dryswch y gorbryder, arwyddion o iselder, cwsg aniddig, newid mewn chwant bwyd neu golli diddordeb mewn cymdeithasu. Mae esgulistod yn fethiant i gwrdd ag anghenion corfforol, emosiynol, cymdeithasol neu seicolegol sylfaenol person, sy'n debygol o gael effaith negyddol ar iechyd a llesiant person. Gall hyn fod y ganlyniad i weithredoedd bwriadol neu anfwriadol neu fethiant i weithredu. Gall arwyddion a symptomau o esgulistod gynnwys helendid personol gwael, methiant i roi meddyginiaeth, dadhydradu neu golli pwysau, edrychiad aniben neu ddillad anaddas i'r tywydd neu'r sefyllfa, a dymweiniau mynych neu anesboniadwy. Ac yn olaf, camdrin ariannol. Mae camdrin ariannol yn digwydd pan bydd rhywun yn defnyddio arian neu eiddo person arall mewn modd anaddas. Enghreifftiau o gamdrin ariannol yw dwyn eitemau neu eiddio, pwysau i roi arian neu eitemau, codi arian heb esboniad, diddordeb anarferol gan drydydd parti mewn materion ariannol, neu brynu pethau sy'n amerthnasol i anghenion yr unigolyn megis car neu wyliau. Mae arwyddion a symptomau o gamdrin ariannol yn cynnwys methiant i dalu biliau heb esboniad, codi arian yn sydyn o gyfrifon, eitemau gwerthfawr yn mynd ar goll, efallai bod y person sy'n rheoli materion ariannol yn anodd i gael gafel arno, neu'n anghydweithredol, neu bod cofnodi neu fonitro ariannol gwael mewn lleoliad gofal.